Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Angtan pen kevang kebe keche aso, Karbi Anglong PGR VGR along kedothip atum aphan tharlivek nangji pu pen Karbi arat atum thurpaksi erset prungset pen chesongponlo. Karbi arat atum la-an chesongdet pen aphi ta KAAC along kecharibom High Court alam pathelok amat lahai kebe keche aso atum aphan ketharliji aphan apor padam asonsi thekponlonglo. Bonta PGR VGR along kedo kebe keche aso atum aphan ketharle ahem kepri theklongle tik ke laso akachesong ingtonte pu pen laso akachesong amede pini arni anta pamepponpedetsi Nihang Karbi Anglong Amreng MAC constituency keparlo Jirikindeng along Karbi Lo Charli Asong lapen kaprek kaprek asong pen chenglok PGR VGR aputhak kachesong rap atum pen kedamtang Phaikuni niphai 14 arni pen ahiring tangrak pen chesongponsi Phaikuni niphai 15 arni an nini apharman ahiring tangrak pen chesongponthulo. We want justice. Justice. PGR, VGR along arni pen kedo atum aphan eviction chetik netum sangse. Sangse, sangse. PGR, VGR along arni pen kedo atum aphan eviction chetik netum sangse. Sangse, sangse. No justice. No rest. No justice. No rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Aman Abu Pulang Krok. Kebe keche aso atum arideng pen areng ahut so nangkok. Laso ahut areng ahut keso ke Karbi akhei atumsi areng ahut keso pen song lapen party alam chipupe pen pen Karbi arat atum thurpaksi chesongponlo. Karbi arat atum thurpak pen chesongdet ta KAAC atum tharlivek nangji pu alam chak avedetlo. Lapen non laso aputhak non kachesongbom along ke song alam kevan lapen party alam kevan ke chokchedetpo. Lasi PGR VGR aputhak kachesong ke party mate song chipupepin pensi Karbi arat atum thurpaksi chesongpon nangpo pusi Angtong Ingti pen ningjepon. Mukoilum pen Milgipson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Kachesong along isi ongdung atum kamatha kelet dolo pusi lake chikubir nangkokpo. Kamatha kelet dokoklo pu athe abang lalo. Thangthang achiklo, ilitum dak Phelangpi tovar akok along PGR VGR aputhak kachesong ahut areng keso ke jongsi asong langdam nang pulo tangte lake ASDC lapen jasemet KSA atum si areng solo. Te halaso ahut ke ne kaprek kaprek asong atum doklip nangji pulo le. Sita kali Karbi atum si areng keso methang akorte mutilo, ok vi isi vetlo, khei isi mei isi pu chemathasi kadokave ta asong lapen adhorom hem chipi tekangkoksi dak ne ta inut a-Karbi pusi laso kachesong achatai along vanglo, chingrumlo. Meta mesenlo, ingtang ta ingtang kringlo. Lapu-an akangtanglo, lapu-an ahir ketanlo. CEM atum ta eviction an arni pen PGR VGR arlo eviction klemji pu kelet kelat pen ta ningjejelang an arni ke. Ta halaso arni abang ningje nangkoklo. Pi apotlo? Athema ilitum esong edhorom halaso abang chipi tekangkoksi khei isi mei isi kachesong along chetu nangji apotsi lapu-an ajakong dokoklo. Si non vangbom vangbomlo, laso kamatha nangletbom nangletbomlo, non abang ke hala phaning dokte, halaso song phaning dokte, laso abang ilitum kachilir nangchenglo non. Laso nangkecheng ajoine si non isi katikuk mate isi akamatha ason do-o pule upet ason ni akamatha ke dolo. Non langdam nang, High Power Committee along kedo atum lapen kedode atum. High Power Committee along kedo atum pulo tangte lake alangtum kamatha abang ke non council atum keklem kedam England hui sita, oh, langdun ding nang, chechak-un phrong nang pu laso kamatha asonsi mandetlo mati. Non chiklo jon sirkeplo non laso eviction ha Thangthang achiklo pen non ningkan 2024 ningkan non kijutlo jo mo nangklang achiklo lote. Ta eviction abang theklongle. Eviction keklemji kali non abang ke fencing kangpaiji aphansi non tender kipi kuti 5. Lata abang doklip thang ningjedun abang ave. High Power Committee along kedo atum kopilo non ningje thang ningjeje. Lasi laso kuti 5 non fencing kangkaiji aphan a-tender e-call abang lake chevar phir chingsek daksi meji pusi netum kematha. Athema CEM akehai mata chinilo, eviction klemlo pulo tangte dak tangka kapadam nangji do. Athe dak hem kaparuji aphan motor thedung thedung van nangji, lapen police force van nangji, lapen arnisi le kechunji kali, police force vanlo pulo tangte kecho kejun kedo kethak alam doji, jangthu kethai pen dak sonsuri, dak tangka padam nangji do. Lasi laso kuti pho non la fencing kangpai along vardet pente hala hem kaparu lapen dak eviction keklemji halaso asai angdeng along tangka pedam rong asonte oi puji. Athema lake chun-ipo. Non ke laso tangka peheno dakpo mo aphi eviction hem, eviction keklem hem paru non pu laso kehang kasarlang ahut ke tangka avelang, tangka pangrum nanglang pu ta pathelipo ke. Lasi ason kaprek along tangka padam thapthe pen eviction keklem serakji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen non laso apor ahut isi kachoningri kangtung do. Neli atumi ta pulo isi kepangbar dam, aphu le vo pulo tangte army ta vo nangji. Pu ta. Non langdam nang, ha kachesong nangcheng abangke ilitum song dhorom ta chepatin nangne, chilir nangne pusi pulo. Halaso abang mesenlo, non nangthun nangkangthun non kapajut nangji abangke song dhorom chilir nangji puko. Aphu kaprek army kaprek lo mati lake. Non nanglitum labangso kachesong bom aphuthak ke-ongdung kaprek kaprek a-political party atum nanglitum aphan nangpudun, lake methang jongjong aphansi klemchot. Nangpudun, nangkejongdun atum do, lasi laso aphuthak nangli rat aphan lam klarpiji ma? Jongjong aphan ale doji ma ave ma la ingdeng hini lo. Ta ingdeng isi alam abangke eviction abang chunji ma chunche ma. Non atengsi ilitum chejong bom pulo tangte lake chuncheveklo. Te chunchedet pen hala nangkejongdun atum ta aning samjinpo mante. Neli karju kangtung abang lalo. Pini nangkejongdun, nangkepudun tot atum, nangkepudun seat atum, mo arnisi eviction abang chunchedet pulo tangte alanglitum ning samjinpo ma? Lahelo neli kipuji pu abangke. Lasi kachesong atum aphan rimunjong kejongdun pen anparte hala kachesongsedet, kedo klip atum aphan jongbom ta dolang, pubom ta dolang. Pini dak kachesong atum ke methang jongjong aphan kali non kalang non ingnibomlo ke. Eviction klem non pu hangsar langbomlo. To, pini dak ingni phrong atum jongjong aphan ilomso aphan to pathasi nangto. Ante la jongjong kali aphan, kali atum ke konatlo do ke ante? Jongjong aphan kali, rat aphan karjap atum chesong non ante hadak nangdunpo nelitum. Nelitum ke hala kechunji kenangji. Komat ma karjapji, pini laso a-PGR, VGR apharman avi aphik chepabuhai, apor chepihai, tangka chepedamhai, jakong chepihai pu abang nangbarnoi. Hadak dunpo nelitum. Athe nelitum aphan ke jongjong aphan le kenangji kali. Laso a-PGR abang chun nangpo. Laso eviction abang chun nangpo athema. Laso eviction le kechunchelo pulo tangte katherak nangji ke ilitum khei isi isi katherak nangji. La-an arni eviction klempo pu ilitum kachehok. Chunpo bon pu ining karong. Ilitum lapu-ansi imahang thelonlo dak. Laso a-PGR, VGR along kachehela, laso adak kachehela. Imahang thelonlo. Te non ke ante imahang tungsulo ma laso adak kachehela nangpo ke. Lasi CEM akehai atum alanglitum ta matha nangji. Pini anghoi aphan lok, anghoi aphan lok, anghoi aphan lok amat akhei abang chepivirdet abangke lake klem nangjilo. Pini CEM ason son ta alangli methangsi chipulo, pini alangli kenangji kopilo dolang ke. Ahem arit alongle phelang gari motor aso asu nangchanjailo. Non kopilo nanglang ke. Tangka maha ta dolo alangli. CEM anghoi ta ingni longlo alangli. Penap MP, MLA le ingni ta ingni longlo alangli. Non kopilo kenang labangso pirthe kevang ke. Akhei aphan alang chepaklar tekang o, longri paklar tekang non. Mo alangli laso pirthe pen abang abitra aphi tame alangli akumlin dak dopo. Mir le kapai abang dopo, kachikimo abang dopo alangliphan. Pi apot matha thedek ante. Si choningrilo, labangso kachesong along kaprek kaprek atum sitame nangkejong-on thap abang kalidet nangji. Kopine angthek dokok a-proof otdong. Nangpunoi, nangjong-onnoi. Seta thang alam ave pen tom, la tomon along puja vir alam, ingjar phoi alam abangke labang nangbokdunri. Bang ipu rap le rapdun thekthe seta pasungdunri pu. Lasi nangrapdun thekthe pulote dothukli bo. Tana pasungdunri. La-an avelo choningri ke. Karbi Lo Charli Asong klem barim bangphu bangphi atum chingrum pen aphrang keklem kedam aputhak kachingki kachethan pon. Lapen khei longri apharman kachesong along kacherap kachetodun pen bidi sore kachepachoidunji aphan pu ex KSA pu mahang pathek ponsi Phaikuni niphai 15 arni kechengsi KSA Alumni Meet Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along paman pon. Adap porphai 10 apor pen KSA alama pangjar pensi jaimek pangcheng pon. Bangso aphi ex KSA Alumni Meet a-chairman James Hanse pen mei charipon along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, pha pangjang aluhi aman pen Karbi Anglong DC Sangpi Nirola Phangchopi, MP Amarsing Tisso, EM Madhuram Lekthe, MAC Johnny Timung, ex KSA klembangphu bangphi lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Karbi Lo Charli Asong atum majok rat chari along ta cherapdundedet nangji. Rat chari atum keklem kedam chokchedet pulote Karbi Lo Charli Asong atum jongdun hai nangji. Lapen Karbi Lo Charli Asong isivet dothek pulote Karbi Anglong ahemprek kehang ta joimuchotpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. 86 pen aphi 1987 aningkan 27 November laso Dongkamukam along aphrang ke RKMS pulo, RKMS dissolve den pen aphi KSA Karbi Lo Kacharli Asong Inglongpho a-symbol abangke, laso Inglongpho a-symbol along keklemdun an abangphu bangphi atum, mane ke politician manlo, mane abangke doctor manlo, mane ke engineer manlo, mane ke SP manlo, SP keman ta dolo, Longnit Terang ta dolo, lapen ke inut abangke hala Horen Tokbi ta dolo, lapen ke ako DC manlo Nirola Phangchopi, MP man ke lake Amarsing Tisso lo, alang ke laso kachingrum la Inglongpho ako kesengthu, laso Inglongpho kache-enthu, laso Karbi Lo Kacharli Asong along kemancheng full fledged a-president lo, ad hoc committee ahut ke Sarim Teron lapen ke Edward Bey. Laso aphi Diphu rongsopi along full fledged committee nangsenglo, halaso ke Amarsing Tisso lo president abangke, lapen ke konchun abang ke non ke alangli arnam plang-etlo, Karlitang Bhuban Chandra Ronghang. Alangtum si patirpi ponsi neli mata halaso central committee along klemponlo, aphi abangke neli sub central a-president manlo, lasi pini laso vangbom vangbomsi abarim atum an, klembangphu bangphi atum an, laso isi kachingrum amei kachetong chingki chethan nang, mate an sanchor apet nang pu, laso alongsi neli ta nangkachetongdun. Akaprek asai angdeng kali dak ke, kopine mane aphan kasorsa, mane aphan kiputot pu kali. Te halaso ahut klemrappet. Ete nelitum la Inglongpho KSA along ke, KASCOM, KANCHASCOM lapen ke, lapen KSA along, lapen ke KARSA, Karbi Riso Dorbar. Laso klemrappetsi hemprek hangrappet. Halaso ta. Lasi halaso pen angthun angthun vangbom pensi non ta. Laso a-KSA ke dak Rongnihang along si non ke tiripi manlo, lasi laso abarim atum an kachingrum amei akaprek kan. KSA unification aphuthak nanghin. Labang ke chingrum longte melo. Isivet si ke, KSA abang do. Sita neli puji abang ke badu a-KSA arono sita je jok a-political party a-wing cheplangpedet nangji. Jok a-political along dundedet, political party along chepa-ok dundedet nangji. Cherap rap plang pu abang dundedet. Laso lo pulote jok a-political party atum kechok kechokche amuk kejongdunji abang ke halatum abang ke ardi avedetpo. Lasi neli puji abang kachingrum ahin abang ke neli ahin pen ke ning rongpaklo, chingrum theklongte anso si mepo. Karbi Lo Kacharli Asong jongsi isivet eklaivet non ke pho asonsi theklong. Karbi kur phong mong pen hala KSA ta pho dokok asonlo. Lasi eklaivet dolo pulote neli abang ke ning arongpo lapen ke Karbi Anglong akesung ajil dingkloi pen kachesong hemprek pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng ta chunpo pusi neli mathalo. Tonla KSA atum keduk kesung along thak pom ta. KSA atum ke non ason ro pho dokok mati. Lasi eklaivet dolo pusi isivet dolo pulote lasi jara asai angdeng ta chunpo. Angin pen pangdak pangdak pon kerap ponji. Mai phulo. Nai Harsing di 1971 ningkan pensi aling Karbi Lo Kacharli Asong amaiphu, tiripi amaiphu alangli dengponlo, ningkan throk alangli chariponlo. Halaso ke Bidya Sing Engleng ta konchun abanglo. Lasi alangli non kedo kethak ahem ave pusi pu. Lasi neli ahin pen contractor atum aphan choningripi pen chiklo jonthom phli bong bong kapetang ponji aphan neli pini pangdak ponlo. Kedamtang Phaikuni niphai 14 arni Somindar angkangpi ta Children Day arni katalon pon asonsi Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Tengkeralangso Bright Future Academy English School along ta Children Day arni pachetonsi Children Day cum Annual Sport Prize Distribution ajaimek mesen pen pachun pon. Bangso ajaimek along aluhi aman pen Manoranjan Medhi, IC Baithalangso Police Station, Yadav Borthakur, Lecturer Semson Sing Ingti College Baithalangso, Babu Tisso, Administrator Bright Future Academy School, Sonsi Mongvi Tisso, Jameson Ingti, KSA members Hamren District Committee, parents pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Laso ajaimek mesen pen pachun pon. Bo, practice pen chenglok, pen rehearsal pen chenglok, lapen ke kaprek kaprek ke item si ke-add ma lahai aphan tame tumi staff angbong chingvailo, chingvai chingsai pen kadokave parents atum pusitame nangcherapdunpiklo. Lasi parents atum aphan pusitame neli ahin pen kechengsi abang ke akero pajirlo. Lapen detlo pulo tangte la non pini kepadopon, Children's Day cum Sports Prize Distribution along abang ke lasonlo je, aningkanvang abang ke nelitum arlo si kebipi, penang abang pathe chotlo, lapen ke penang abang ke guest pusitame heloving heloving guest atum nangchephaponlo, lapen ke ladak nelitum school along founder mate pudami administrator alanglitum ahin pen pusitame nelitum aphan jakong horang pen nelitum aphan penang an nangcherapdunlo, lapen nelitum pusitame bor-iponlo. Lasi labangso school abang ke non kevangjilang apor abang ke la-an sose kachingthur nangji ahin abang si kabor-idunji aphan nelitum pusitame bor-idunpo. Lapen ke school abang ke non hiat abang non jong abang ke classes pudami komhek la, 2021 si establish amat non amat ke class 4 ansi dun la. Lasi non kevangji aningkan next year pen abang ke classes ta pebatponpo. Si lapu-an si nelitum kevangji pon. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.